Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa, na·simang da·alni koborrangko knae ra·angskana gita man·gen. Da·alni koborrangko parakatenga. Kolkata Meghalaya House-ko chalaina gita dharna on·a ine Voice of the People's Party, VPP, a·dok sorkariko matnangengon. Iani bidingo kakketko samdichengchina gita Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma didiatenba ia nokko indita bilsirangna galchipe donengani giminsa tender-ko on·e bang·bate dakkigipa mandena on·aha ine talataniko on·angaha. Chief Minister-ni parakatani gitade Kolkata Meghalaya House-ko rikani ja·man bilsi 15-mang ong·pile jakkalgija galchipe donahani a·sel, sorkarina kajina man·anio crore-ni crore tangkarang noksan ong·na gita nangahani giminsa iako sorkari jako ra·enba tender-ko on·e bang·bate dakkigipa mandena chalaina gita on·aha. Ia Kolkata Meghalaya House-o hall-rang, tourism counter aro agriculture counter-rang donggenchimoba sorkarina maming man·dapanirang dongjaengaani giminsa sorkari tender-ko on·e bang·bate dakkigipa mandena chalaina gita on·aha ineba Sangma parakataha. Minggipin koborrangko knae ra·angna. Batanggimin May 3 tarikoni a·bachenge dingtang dingtang jatni gisepo kajia golmal ong·anichi Manipur a·doko jagittam batpilaona kingkingba so·so jengjeng ong·anirangan gapkuengo Meitei aro Kuki jatgnini adita sak skia man·gipa manderang damsan Budbar salo tom·enba a·doko tom·tomaniko ra·bapilchina gita manderangko mol·molangaha. Manipuro so·so jengjeng ong·atanirangko dontongchina gita a·dokni manderangko damsan mol·molangengon Kuki jatoni saksa skia man·gipa aro Assamo donggipa National Law University and Judicial Academy-o skie on·enggipa Dr. T Tombing a·doko tom·tomani sokbapilosa jatgnini gisepo melegrikpiltaina gita man·gen. Maina tom·tomanisa mikkangchina skanggipa ja·kuko ga·ani ong·gen ine aganan baksa gnigipara so·so jengjeng ong·anichi a·sel obostako chagronggipa dol gnichinikon nigrike kamrangko ka·na gita nanggen aro uamangna kakket bichalko on·anio, kamo miksonganio aro uko dakanio a·dokan namgipa kamrangchi dakmesokaniko on·na gita nanggen ineba ua aganangaha. Uandake Meitei jatoni sakgipin skia man·gipa aro Tata Institute of Social Science, Guwahati campus-o skie on·enggipa Dr. Jilangamba tom·tomaniko aro skango ong·bewarko a·doko ra·bapilna gita dingtang dingtang dolrang minggipin dakgipa kamrangko ka·skana man·gnini gimin an·tangtangni chanchiako aganengon a·dok mangmangsan ong·aigija kajia golmalko jripatna aro tom·tomatpilna gita media-ba gamchatgipa kamrangko ka·na gita man·gen ine aganangskaaha. A·doko tom·tomaniko ra·bapilanio manderangko mol·molna gita songsalna kamko ka·enggipa dolsa Asom Nagarik Samaj ia tom·aniko Budbar salo ong·atangaha. Jeon Rajya Sabhani member Pa Ajit Kumar Bhuyan baksana gipinrang mongsonggipa aganprakgiparang ong·e bakko ra·angaha. Minggipin koborrangko knae ra·angna. Assam aro Meghalaya a·dokni simarango melegrikna man·jaenggipa biaprangko namatna gita a·dok damgnini gisepo da·o gnigipa changna agangrikaniko dakengon a·dok damgnini simarango songdongenggipa pinal manderangni giminba itihasrangko name am·sandichina gita Jaintia National Council, JNC, Jaintia Hills-ni dolgni Regional Committee-rangko didiangaha. Iani bidingo kobor ra·timgiparangna talataniko on·angengon a·dok damgnini simarango songdongenggipa pinal manderangni gimin serakkigipa lekkarangko man·jagenchimode uamangni daka rikani aro janggi tangani bewalko nisikana gita nanga ine JNC-ni President Sambolmi Lyngdoh parakataha. Ia jolrango songdongenggipa pinal manderang Assam chipakni ka·mik kenatanirangko man·na nangengama ine sing·anina aganchakaniko on·angskaengon mediarangni parakatani gitade A·dok damgnini agangrikanio uamang an·tangtangni a·arangko Meghalaya a·dokna gimaatna nanggenchimode Manipur a·doko gita obostarangko chagrongna nanggen ine mitam Karbi dolrang parak man·aha ine Lyngdoh parakataha. Ia jolrango songdongenggipa manderangna naljokaniko on·na gita chelchakgipa sipai dolrangko ia biaprango bilakbate donatchina gitaba JNC a·dok sorkariko didiataha. Da·alni koborrangde iarangsan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.